Экии, мээң маар тыва кижилерим. Мен амды Японияда келдим. Токиода октябрьның 2-нде уюп келдим. Амды мен карантинде 14 конук болур мен. Ол соң городка кирер мен. Бо мээм өөм, бо балкон. Ол соң мында нем кылыр адыр. Балконну каар истиг. Нем кылыр адыр. Бо немненир на столда чиишкин бар. Ол соң өөренир адыр. Бо ийишки улуг балкон. Дашкаары. Бо дашкаары. Мында бирээ, ийи, үш, дөрт, беш, алды каът. Мында бызаак өөренир, олурар чер. Ол соң бо мээм удуур черим. Бо адыр удуур адыр. Удуур адыр. Мында соок. Мен мында удувайн-дыр мен. Бо мээм өөм. Бо хүндүс сода чаалы манаар мен. Төдү.